Wrotycz, Tanacetum vulgare, to bylina z rodziny astrowatych. Rośnie dziko na polach i łąkach. Zawiera olejek eteryczny składający się przede wszystkim z tujonu, a także kamforii. Kwitnie od lipca do września, a przycięta, aż do mrozów. Rośnie w jednym miejscu przez wiele lat i jest odporna na niskie temperatury i przymrozki. Wrotycz jest rośliną silnie trującą. Dawniej był używany jako przyprawa i lek przeciw robakom w organizmie. Nie powinno się go stosować nawet zewnętrznie, bo ilość toksycznego tujonu w roślinach jest wysoka i ciężko jest ustalić nietoksyczną dawkę. Susz przechowujemy w szczelnych naczyniach, niedostępnych dla dzieci. Unikaj oprysków wrotyczem roślin użytkowych, które akurat będą zbierane w ciągu 3 tygodni oraz, które owocują np. truskawki, borówki, gdyż toksyny z wrotyczu mogą się w nich kumulować i trafić do naszego organizmu. Lepiej zrezygnować też z tego oprysku, jeśli z ogródka korzystają dzieci. Mimo, że jest to środek ekologiczny, jest trujący i należy zachować ostrożność. Zabieg wykonujemy w odzieży ochronnej. Nie pić i nie jeść podczas oprysku. W ogrodzie wrotycz pospolity możemy wykorzystać całą roślinę, liście i kwiaty. Zanim zakwitnie, stosujemy same liście, możemy też wykorzystywać go w formie suszu, przez cały sezon. Oprysk z tego ziela działa na mszyce i wszelkie robactwo jak mączliki, stonkę ziemniaczaną, pryszczarki, pchełki ziemne, mrówki, komary, kleszcze, gąsienice szkodliwych motyli. Można go stosować na wiosnę na drzewa i krzewy do zniszczenia zimujących szkodników jak przędziorki i jaja mszyc. Do oprysku użyj 150 g świeżego wrotyczu, lub 15 g suszonego, i zalej 5 litrów wrzątku. Po wystudzeniu i przecedzeniu napar jest gotowy do użycia. Działa 7 dni. Możemy także zastosować opcję: kilogram świeżego wrotyczu lub 100 g suszonego zagotowujemy w 10 litrach wody. Przecedzić i rozkieńczyć w stosunku 1:2 stosujemy od 2 do 3 razy w tygodniu na zaatakowane rośliny. Wywar należy przechowywać w zamkniętym pojemniku w cieniu. Gnojówka z wrotyczu zwalczy szkodniki glebowe jak enicienie, drutowce i pędraki. Pocięte rośliny zalej wodą, 1 kg na 10 litrów. Gnojówkę mieszamy co jakiś czas. Po 2 tygodniach jest gotowa, gdy przestanie się pienić. Rozkieńcz ją 3-krotnie i obficie podlej przekopaną ziemię. Można też zastosować proporcje: 3 kg świeżego wrotyczu lub 300 g suszonego na 10 litrów wody. Gnojówki robimy w beczce razem z przykrywką, żeby nie zlatywały się muchy. Należy ją stosować do oprysków rozkieńczoną lub nierozkieńczoną na roztocza czy pchły ziemne. W rozkieńczeniu 1 do 15 opryskujemy rośliny przeciwko mszycom. Bez rozkieńczenia podlewamy ścieżki mrówek i mrowiska, a doglebowo do zwalczania pędraków, enicieni i drutowców. Polewamy przekopane grządki. Jeśli chcemy zrobić wyciąg 300 g świeżego wrotyczu lub 30 g suszu, zalać 10 litrami wody. Po 24 godzinach rozkieńczyć z wodą 1 do 2 i spryskać rośliny. Działa przeciwko śmietce cebulance, mszycom, gąsienicom bielinka, owocówkom, bawełenicy korówce. Wyciągiem zwalczamy również choroby roślin, rdzy i mączniaki. Wyciąg z wrotyczu należy stosować z umiarem, gdyż niszczy on też inne organizmy glebowe. Preparat należy zużyć w ciągu 2 dni. Resztę można przerobić na gnojówkę. Napar: 300 g świeżego lub 30 g suszu zalewamy 10 litrami wrzącej wody. Rozkieńczycie w proporcji 1 do 2 zwalczamy tym połyśnicę, marchwiankę, wciornastki. Możesz też zrobić wywar: 500 g rozdrobnionego ziela lub 75 g suszu zalej 10 litrami wody i zostaw na 24 godziny. Potem gotuj przez 20 minut. Rozkieńczony z wodą w proporcji 1 do 5 wywar stosujemy zapobiegawczo i przy wystąpieniu mączlika szklarniowego, mączniaka prawdziwego, pchełek, w rozsadzie warzyw kapustnych, kwieciaków i mrówek. Na truskawkach pomaga zwalczać roztocza i opuchlaki. Wywar możemy przechowywać przez 3 miesiące, jeśli go zapasteryzujemy w słoiku przez 20 minut. Jeśli masz problem z molami, włóż kwiaty suszone do woreczka i powieś go, zapach je odstrasza podobnie jak naftalina. Odstraszają także krety, włóż rośliną w norę. Jego zapach odstrasza owady gryzące, między innymi muchamy, gzy, kleszcze, komary.
Opryski zwrotyczu powinny być wykonywane w suchy pochmurny dzień lub wieczorem, aby nie poparzyć roślin.